kot le gro problem ete, kot Padyachi finn al rant dan bann kiksoz ki li pa ti bizin rantre. Kan mo get dan so Annex to Budget Speech, kan mo vinn lor paz 30, kot li pe koz remuneration and conditions of service, pou bann statutory bodies la, hein. Review of the remuneration and conditions of service of all statutory bodies be undertaken every 5 years. Li pe fou so nene dan seki nou apel enn collective bargaining exercise. Kan nou gagn enn lexersis de collective bargaining, se laba ki nou deside eski nou revizion salaryal li pou sak 3 an, li pou sak 5 an, li pou sak 10 an. Donk sa, se enn kiksoz, se enn responsabilite ant le sindika des employés et le management. Le minis limem, parski dan so deziem parti, inn mansionn minis la. Le minis limem pa gagn drwa vinn dikte eski li pou sak 5 an. La, inn fini fixe li sak 5 an. Mo pran enn exanp de MRA. MRA, so revizion salaryal, li 3 an la. Dapre sa, li pou vinn 5 an, aster. Donk, sa, se enn kiksoz kot le minis pa ti bizin met so nene ladan. Ti bizin les sa pou sindika. So deziem parti ki pli grav ankor aster. Li dir ou statutory bodies not governed by the Pay Research Bureau, ki vedir ena boukou bann kor paraetatik ki pe tom ladan la. Zot... Me atann, enn zafer, be si ena enn akor kolektif, korek, ena negosiasion, ena enn akor kolektif. Si mo negosie enn zafer ar ou, nou tom dakor, nou toulede. Donk, mintnan, se misie Padayati ki pou deside si pa nou pou anterinn sa lakor la. Alor, lor sa pwin la, petet enn pwin, mo pa Non, non, se koumsa la, mo pa kone si li bon dir sa ou pa a la radio la, me, anfet, sa seksion ki to pe site la, Naren, li inaplikab an realite tan ki ena enn collective agreement, parski ena dan la seksion 3 de lalwa, Workers' Right Act, ena enn seksion ki dir ou koumsa, ki the conditions that are more favourable should apply. Bon, mo pa pe sit li texto la, hein, dimoun al lir seksion 3 la, li pou dir ou koumsa ki enn anplwayer ena drwa donn meyer kondision a so travayer, e ki normalman se the best conditions that apply. Aster la, seki interesan avek sa pwin ki Naren pe souleve la, se ki lalwa la dir ou, lalwa travay dir, it's always the best condition that should apply to the employee. Be ou gagn enn minis finans, li, limem, li pe amenn enn bann kondision ki pa bon pou travayer. Kot lalozik ladan? Ou konpran? Savedir kan nou koz inkoerans, kan nou koz mank darmoni dan sa gouvernman la, kan nou koz mank de koerans dan sa gouvernman la, nou trouv li klerman dan bann text ki zot prodwir. Sa pwin ki Naren inn souleve la, mo pa konpran kouma enn dimoun kapav ekrir sa kan li konn seksion 3 Workers' Right Act. Les mo met sa deziem parti la. Lerla nou pou al kone kifer sa zafer la, se enn interferans direk di minis kot li pa ti bizin. Donk, ena kontradiksion ant de lalwa. Non. Ant, savedir seki pe amene dan Employment Relations Act ek Workers' Rights Act, so seksion 3. Wi, bien sir. Collective bargaining inn deza fini definir dan Workers' Rights Act. Ou pena pou touse nanye laba. Le sindika ena so lindepandans pou li al fer so collective bargaining. Li al negosie seki li anvi, pourvi ki li pa al andeor Workers' Rights Act. Get deziem parti ki dir ou, tou bann statutory bodies not governed by PRB. La, ou pe gagn tou bann kor paraetatik ladan la, hein? Seek the prior written approval of the Minister of Finance. Get bien, minister. Be the minister, eski mo anplwayer sa? Se li, li pou bizin aprouv mo terms and condition of service and remuneration. Sa zafer 5 an la pe tom dan mo terms and condition of service la. Vedir le minis ki pou bizin donn approval. Si mo'nn fer enn collective bargaining, mo'nn met 3 an laba, sa al kot minis, minis pou dir non, pa 3 an, se 5 an sa. Me finalman, kot sa relasion ki definir dan collective bargaining ant lanplwayer ek le sindika, kot sa relasion la ete? How far can we bargain maintenant, kan li dir ou le minis ki pou donn so dernie approval and the cabinet of ministers? Savedir tou lakor, wi, tou lakor kolektif pou bizin al kot minis ek kabine pou aprouve. E permet mwa lor la, anfet, savedir minis la, nou pe koz, permet mwa, Renganaden Padayachy ek le Konsey de Minis ki pou gagn le dernie mo. Be exakteman. Exkiz mwa, sa apel enn colorable legislation. Li enn lalwa ki antikonstitisionel. Zisteman, nou ti pe koz sa taler la. Aster la, mo pran enn lexanp, enn sindika ki mo kone, Mo gagn lokazion et negosiater pou sa sindika la. FTU? La CEB. Ah, UECEB. CEB. UECEB, so collective agreement lor 3 an. Sa va fer omwin, mwa, a ma konesans, 5 an ki CEB pe lager pou fer collective agreement la vinn 5 an. Nou konpran nou bien la, hein? Seki mo pe al dir la, li kapav sok sertin. Me avek la konplisite de sertin avoka, ki zot mem travay pou sindika la, hein? Zot pou fer sa colorable legislation la pas pou enn lalwa a lakel ou bizin comply. Alor ki dan nou lalwa Moris, ena enn seksion dan nou kod sivil, se li ki definir kouma eski enn kontra, ki lafors enn kontra. Sa seksion dan nou kod sivil la, li dir koumsa, les conventions légalement formées entre les parties qui s'y engagent, li lalwa de parti. Lalwa de parti. Savedir lalwa de parti, se le kontra. Korek la? La nou pe koz kod sivil. Aster la, nou koz lalwa travay. Lalwa travay sou seksion 3 dir ki se always the best condition that should be maintained, ki ou pa kapav sanz enn kondision enn travayer e diminie kondision la. Nou pran linportans d'enn collective agreement ki revwar tou le 5 an ek linportans d'enn collective agreement ki revwar tou le 3 an. Mo pe espere tou bann kamarad UECEB ki pe ekoute, tann bien, ekout bien, parski zot dan lign de mir, pe viz zot la. E pa zis zot, pe viz Casino osi, kot laba ena 3 an collective agreement, pe viz MRA osi pe viz, pe viz MRA, pe viz tou sa bann kor paraetatik ki ena bann kondision ki korek. Savedir si enn ogmantasion, pou nou sinplifie li, si enn ogmantasion salaryal ena pou intervenir sak 3 an, mintnan li vinn sak 5 an. Sak 5 an. Savedir enn dimoun ki, kouma nou trouve la, 436 mwa, li fer 36 mwa. Nou, sa enn pwin, nou pran li dan deba la zis apre, me la nou fini. Me la, savedir ki kan ou travay, se fer kouma dir ou travay 40 an, si ou revizion saler fer tou le 3 an, kan ou diviz li par 3, ou gagn, savedir 10 plis 3, savedir ou gagn 13 revizion saler omwin. Omwin 13 revizion saler. Savedir ou saler pou progrese 13 fwa omwin. Me si fer li tou le 5 an, toutswit, li vinn 8 fwa. Li diminie, wi. Li vinn 8 fwa. Otomatikman, ou pou inpakte plis par kwa? Par le kou de lavi, par laresesion, par linflasion, ou pou inpakte de plis. Sa, se premierman. Dezieman, eski seki mo apel sa colorable legislation la, ki Naren fek site la, ok? Eski li an akor, Naren, avek bann konvansion ILO ki nou'nn signe konsernan zisteman collective bargaining? Kitfwa, mo lans twa lor la, parski mwa, mo krwar la, nou pa an akor ditou. Ditou, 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 parski kan nou koz collective bargaining par rapor a konvansion ILO, li donn both the parties enn lindepandans extraordiner pou zot travay. Donk la, seki pou arive, pou bizin gete, eski le gouvernman pou al an avan sa? Parski li pou al kont konvansion ke Moris inn ratifie, so konvansion 98 ki koz collective bargaining, li pou al kont sa konvansion. E pa zis sa, si to permet mwa, Naren, savedir seki arive la, hein? Dan bann diferan kor paraetatik e konpagni apartenan Leta ki mo fek site la taler la. Sa fer dezane ki bann lanplwayer pe reziste pou sign collective agreement. Pa pe dakor, parski pe bizin pas sa lor 3 an la, pe bizin pas sa lor 5 an la. Wi. Me mo pe dir ou, se enn zafer ki mo'nn viv, ena 3, 4 an de sa, kan ti pe negosie sa bann zafer la, la, hein. Alor, savedir, seki patron la pa reisi gagne lor latab negosiasion, hein? Li al direkteman avek le lezislater. Wi. Lezislater nek korize e fer kiksoz ki abizif. Mo espere ki pou ena bann om de lwa, kouma dir, dign de zot fonksion, ki pou pran sa bann colorable legislation la, ki pou amenn sa ziska kot bizin amene pou fer demont sa. Donk, fason misie, zot pe explik sa la. Donk, eski nou kapav koz, mo pa kone fason ou pe explik sa, eski ou pe rod minn ki ena enn konplisite patrona, minister finans, lezislater, e ki ena enn lobby di patrona ki finn aboutir lor sa kestion de collective bargaining la? Ena enn zafer kot Minis Kallichan osi lor lalis bann minis ki pou intervenir dan bidze la. Zordi? Non, non, pa zordi. Inpe dan deziem. Non, swa zordi, swa demin. Li intervenir zordi. Be, li bizin kone ki sanzman pe amenn dan so lalwa travay. Li pou bizin vinn ek enn stand lor sa propozision ki misie Padyachi inn fer. Li bizin vinn pran stand ladan pou vinn dir limem. Non, me alor, mo repoz ou sa kestion la. Lalwa travay, Workers' Rights Act, inn fer kan Soodesh Callichurn ti minis travay, ek zot inn bien vini, vinn dir koumsa kouma zot pe amelior le sort des travailleurs à Maurice. Eski ou panse zordi sa mem gouvernman la, li pou vini, li pou amann sa lalwa travay la, ek dan sa seksion ki nou pe koze la, for the worse, alor ki so minis pa kone Narendra Nath Gopee? Me sel zafer ki li pou bizin fer, li pa bizin legislate sa, sel zafer. Ok.